أعزائي التلاميذ، السلام عليكم أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو يعني من الفيديو ديال تصحيح الإنشاءات على المباشر في قناة البيضاوي للمعرفة والعلم. دونك اليوم غادي نشوفوا واحد الإنشاء دونك اللي صراحة أنا مازال ما قريتوش، دونك غادي نحاول نقراه مباشرة معكم وفي نفس الوقت غادي نحاولوا نديرو يعني التصحيح. دونك أول حاجة غادي نرجعو نشوفوا لا فورم واش مزيانه. دونك لا فورم تتبان لي لانتروداكسيون الفوق مزوله كتبان لي هنايا لو ديفلوبمون، وطبعا باقي واحد الورقه فيها يعني الكماله ديال لا بروتيكسيون. دونك حتى هي راه فيها لا كونكلوزيون. دونك سي بيان او نيفو دو لا فورم راه مزيان. دونك دابا نحاولوا ندخلوا يعني الكونتوني المحتوى نشوفوا شنو كاين فيه. Dans nos jours, dans toute société, la superstition est devenue un sujet d'actualité qui a pris une grande importance chez les citoyens et à travers les médias. Elle est parmi les faits les plus délicats à y trouver une position clé. Certaines personnes le voient comme un avoir ou une solution, mais d'autres le prennent pour un problème ou un critique ou une critique. Un tel choix nécessite méditation, mais dans quelle mesure peut-on considérer la superstition comme néfaste? Parfaite. L'introduction مزيانة بزاف. d'accord donc مزيانة بزاف. كنشوف ما كاينش فيها دي زيرور، مستعمل فيها مصطلحات زوينين. دونك بالنسبه لي انا لانتروداكسيون راها مزيانه. داكوغ حيت علاش عطاني عرف لي الموضوع شنو هو. ابري قال لي certaines personnes le voient comme يعني comme une solution ولكن d'autres le prennent. دونك هنايا سي كي انونسي لينا انه غادي يكتب لو بلان دياليكتيك. دونك سي تري تري بارفيتمون مزيانه. داكوغ تري بيان. دونك نمشيو لو ديفلوبمون. عفاكم منين تبقاو تصوروا لي لي سوجي بقى تصوروهم في شي بلاصه تكون مضويه مزيان باش يبقى يبان لينا مزيان، باش حتى انا يبان ليا مزيان ولي زامي ديالكم اللي يستافدوا في يعني في اليوتيوب حتى هما يبان ليهم مزيان. حيت انا هنا راه كنقرا بصعوبه وهذا الشيء راني ضويت شي شويه لا برودكسيون. d'accord donc كملوا. lorsqu'on aborde le sujet de la superstition on remarque donc lorsqu'on aborde le sujet de la superstition, on remarque que les personnes qui sont pour émettent les arguments suivants. Donc très bien. De plus, finalement les arguments suivants. Donc émettre les arguments suivants, d'accord. De plus, d'accord. De plus هذا c'est un lien logique باش نعطي لي زارغيومون. متفق معاك مزيان، ولكن ما كنستعملوش هو اول ليان لوجيك. خصني نستعمل اما دابور اما برومييرمون. يعني دو بلس راه خصك تكون قلتي شي ارغيومون قبل منه عاد كتزيد دو بلس باش تعطي واحد الارغيومون اخر. دونك هذيك دو بلس غادي تحيدها، غادي دير دابور دير فيرغول ودي تكون كبيره حيت غادي تكون جايه مورا بوين. دونك دابور il déclare que la superstition est le meilleur moyen raisonnable et utilisable pour résoudre les problèmes et les disputes. D'accord. Mais aussi, il affirme que la superstition est une bonne manière qui permette aux beaucoup de personnes, donc qui permettent à beaucoup de personnes d'atteindre leurs objectifs et leurs buts. L'exemple le plus significatif est donné par la personne de la Zubida qui est obsédée par les mausolées. Donc les mausolées, MAU, les mausolées et les guérisseurs. Très bien. Donc مزيان. غير هنايا في هذا لو دوزيام ارغيومون اللي درتي ليه مي اوسي. دونك هذيك مي اوسي غادي تحيدها، غادي دير مثلا غادي دير بوين، يعني ساليتي لي ديسبوت غادي دير بوين وغادير ان اوتر ليان لوجيك مثلا de plus il affirme que la superstition est une bonne manière qui permet à beaucoup, donc à beaucoup de personnes d'atteindre leurs objectifs et leurs buts.
l'exemple le plus significatif est donné par Lalla Zoubida, la personne, par Lalla Zoubida, qui est obsédée par les mausolées et les guérisseurs. On dit point. D'accord. Je peux également citer que la superstition permet aux personnes de découvrir un nouveau monde et à explorer ses composantes et à explorer ses composantes. Donc l'argument est même découvrir un nouveau monde. Il permet de découvrir un nouveau monde. Donc l'argument شوية donc il y a الناس اللي pour. D'accord. Donc avec l'argument شي شوية تحاول تقادو. D'ailleurs, en ce qui concerne les détracteurs aussi ont des arguments bien fondés, comme par exemple, ils montrent que les gens qui visitent les mausolées, donc les mausolées et les voyants et les voyantes ne possèdent pas une forte en Dieu, une forte hache, pas une forte. يعني شي حاجة قوية. شنو هو اللي قوي؟ هو الإيمان. Donc il ne possède pas une forte croyance en Dieu. Donc غادي تزيد تما ما بين هذيك forte مع en Dieu غادي تزيد croyance. Ce que l'on peut considérer comme une preuve importante تما غادي دير point وهذيك on ديرها كبيرة دير en outre. D'accord. Point en outre. حيت لا بونكتواسيون راه مهمة بزاف. انت راه عندك واحد شوية مشكل في لا بونكتواسيون. باش نفرقوا ونعرفوا اننا غادي ندخلوا لان نوتر ارغومون. بوين كتعني انها ساليت البروميير ارغومون وغادي ندخل او نوتر يعني لو ليان لوجيك او نوتر كيعني لي انا غادي ندخل في الارغومون اللي جاي اللي من بعد. En outre, ils disent que la superstition contribue à plusieurs dégâts entre les membres de la société. Donc, غادي نقول contribue à plusieurs dégâts. من الأحسن نحيد هذاك التعبير وندير engendre. engendre. يعني كتولد بزاف ديال les dégâts ولا les problèmes entre les membres de la société. Sans oublier que la superstition conduit les nations à se retarder. Très bien. Donc voilà. Donc ainsi je درتي l'argument. هادشي كيبان مزيان. Sans oublier. D'accord. Sans oublier. غادي ندير واحد البوان ودير اس كبيرة عاوتاني sans oublier que حيت انا راه كتعطي واحد l'argument تاعك que la superstition conduit ماشي conduire que la superstition conduit بدي في الاخر la nation à se retarder, donc les nations, d'accord, les nations à se retarder. Ces différents arguments m'amènent, donc أنا بغا يعطي الرأي ديالو، donc غادي نشوفو الرأي ديالو شنو كيقول. Donc ces arguments me mènent يعني كيجعلوني à vraiment bien réfléchir afin d'éviter ces dangereuses conséquences. ماشي dangereux هذيك راه بلونغلي ديك dangereux راه بلونغلي dangereux EUXE حيت conséquences féminin dangereuses conséquences. En ce qui me concerne, je pense que la superstition est une chose néfaste et aussi une source d'inquiétude pour notre société. Donc ces conséquences, donc ces conséquences sont multiples. D'accord. Donc ces conséquences sont multiples et pour cela, j'invite vivement tout le monde à analyser ce côté, analyser ce côté désagréable, analyser son côté désagréable. À la lumière de notre analyse, je dirais que chaque personne a ses propres arguments concernant la superstition qui peut être abordée de différentes façons. Certaines personnes y verront d'accord des choses positives et d'autres ne verront que des choses négatives. Mais finalement, nous ne pouvons pas choisir l'un ou l'autre
car chaque point de vue est différent suivant les arguments que nous avançons. D'accord. Donc بالنسبة لي أنا هاد la conclusion هادي غير ستيا. d'accord. دونك هنا غادي تخلي غير هذيك en ce qui me concerne، هذيك راه كافيه انها تكون كونكلوزيون، حيت راه كاين واحد القضيه اللي لاحظت ان في يعني في هاد لي باراغراف اللي قبل من هاد اون سو كي مو كونسيرن انك ديجا راك درتي الراي ديالك في هذيك الباراغراف. داكوغ. دونك هنايا تحاول هادي تخلي هادي هي لا كونكلوزيون، هذيك لا كونكلوزيون الاخرى غير حيدها حيت غير زايده ما فيهاش واحد بون، ولا تحيد هاد اون سو كي مو كونسيرن ودير هنايا à la lumière de notre analyse je dirais que chaque personne donc تكون هي comme conclusion finale. bon pour moi هاد لا برودكسيون هادي مزيانه بزاف، اللي كتبها تبارك الله عليه هاد لي ستوديو هذا اللي صيفط عليا. دونك سي انه واحد الحاجه انه كيستعمل مصطلحات زوينين، متمكن، عنده لي زيغور قلالين بزاف، هادو هما اللي كيعاونوا الانسان باش ياخذ دو بون نوت، انه ما يكونوش عندك لي زيغور، تكون عندك واحد المنهجيه، مستعمل لي ليان لوجيك ديالك، عندك دي فراز زوينين، عندك دي زارغومون، عندك لا فورم ديالك مزيانه بين الانتروداكسيون بين الكونكلوزيون. دونك راه ما نقدر ان بحال هاد لا برودكسيون هادي، دونك اموان كو كاينين شي شويه ديال في المنهجيه نقدروا نقولوا ما احترمهاش بزاف، ولكن سي با غراف. دونك راه دائما كيكون لي هذاك الاجتهاد ديال الشخص ديال كل واحد اللي كيكتب. دونك انا بور موا جو دون لهاد ليكسبرسيون هادي نعطيها 8 ونص على 10. دونك ونقول ليه فيليسيتاسيون برافو الا كتبتي بحال هكا في يعني في ليكزامان راه ما عندي ما يتسالك. دونك شباب ما تنساوش طبعا غادي نخلي لكم عاوتاني في لا ديسكريبسيون لو لين ديال لو سيت ويب اللي فيه غتلقاو فيه هاد لا برودكسيون هادي بلوس دوطر برودكسيون ديال تلامذ اخرين اللي صحيناهم، و دي برودكسيون بيان سور اللي حطيتهم انا اللي كتبتهم يعني سور وورد، ماشي بيرسونيل ديالي ولكن ديال التلاميذ اللي كيكونوا كيقراو عندي دونك في سوايع. دونك فكان بوستيهم حتى هما في فيسبوك باش كل شيء يستافد معنا، وبالتوفيق للجميع.